Widih, wah ini nih lagi di spa kucing. Udah gitu matanya gitu lagi habis disuruh-suruh. Dia bilang anak aja nyuruh-nyuruh gak gaji-gaji dong. Kan bos yang disuruh mijet, ya kan? Orang dinya. Iya nih, dia tuh tahu aja. Tuh kalau bos kucing di rumah tuh tahu aja kalau dia bosnya, sementara kita babunya. Padahal kita yang nyari duit buat dia, kita yang kasih makan dia. Mesti kita bosnya, tapi kita berasa babu disuruh nyediain makan buat dia. Bingung gak tuh? Siapa yang merasa gitu juga di rumah? Komen di bawah.